Itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Ti Apo adda kuma kada kayo. Bigbigan tayo dagiti basbasol tayo, tapno adda pan nakaikari tayo makiranod kadagiti nasanton a misteryo. Iti napakumbabaan kuna tayo, agkonpesarak iti Diyos aman nakabalin amin, ken kada kayo met kakabsat, tasyak nakabasolak, iti panunot sao aramid ken liway ko. Basol ko, basol ko, basol ko unay. Isu ngagpakpakaasi ken Santa Maria ngagnanayon a Birhen, kadagiti amin nga angheles ken sa santos, ken kada kayo met kakabsat, taika kaasid kuma iti Apo tayo a Diyos. Kaasyan na tayo kuma ti man nakabalin a Diyos, kat kalpasan ti pan nakapakawan dagiti basbasol tayo, ipan na tayo iti biyag nga agnanayon. Luwalhati sa Diyos sa kaitaasan, kaloob sa lupa ay kapayapaan. Pinupuri ka at ipinagdaragal, sinasamba ka dahil sa dakila mong kalwalhatian. Panginoon namin Diyos sa inang langit, Amang makapangyarihan, Panginoong Jesucristo, buktong na anak ng Diyos, Kordero ng Ama. Ikaw na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan. Tanggapin mo ang aming kahilingan, ikaw na naluluklok sa kanan ng Ama. Maawa ka sa amin, ikaw namang ang banal, Panginoon Jesucristo, kasama ng Espiritu, sa malhati ng Ama. Amen, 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 amen. Umararag tayo. Apo, denggam kad dagiti karkararag ti ilim, tapno da kami amaragsakan ti yaay ti anak mo, anagkawes ti kinatao mi. Inton umay asidadayag, maragpat minto kumati agnanayon abiyag. Gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Diyos, iso ang makipagbiag ken makipagari ken ka ititimpuyog ti Espiritu Santo, Diyos ngagnanayon nga awan ti inggana. Ti may basa na adaw ti libro ni Propeta Sophonias.
Agkanta ken agriyaw kayo ti rag-o, da kayo nga Israelita. Agragsak ka ti amin a pusom Jerusalem. Impanawen ti apo dagiti gumurgura ken ka. Inikat na amin a kabusor mo. Addaken ka ti apo nga ari ti Israel. Awan itan ti gapu ti pagbutngam. Dumtengen ti tiyempo nga inbaga ti Jerusalem, di kay agbuteng syudad ti Jerusalem. Di mo ipalubos amalpay dagiti imam. Adda ti apo a Diyos mo itadennam. Itibileg na ti mangtedken ka ti balaygi. Agragunto ket sika ti pagragsakan na. Ikan nakanto ti baro abiyag. Taay ayaten na ka. Agkantanto asiraragsak gapuken ka. Naragsak akas kadagiti tao nga makifiesta. Ti sao ti apo. Da kayo amin na nalinteg, agragsak kayo, baro akanta, ti kantayo ken kuana. Buyugan yu iti arpa ti panagyamyaman yu. Danggayan yu dagiti kantayo iti instrumento asa nga pulo ti kwerdas na. Baro akanta ti kantayo ken kuana. Tukaren yu asilalaing ti arpa, ket pigsaan yu ti agkanta. Agtalinaed nga agnanayon ti plano na, ti panggep na, agpaot nga awan inggana. Naragsak ti nasyon at ti apo ti Diyos na, wen naragsak dagiti pinili na nga agpaay ken kuana. Isaad tayo ti apo ti namnama tayo, isu ti mangtulong ken mangsalaknib kada tayo. Naragsak tayo gapu ken kuana, agtalek tayo iti nasantuan anagan na. Kanta tayo, Alleluia, Alleluia. Kanta tayo, Alleluia, Alleluia. Kanta tayo, iti Diyos na po tayo. Alle, alle, Alleluia, Alleluia. Alle, alle, Alleluia, Alleluia, Alleluia. Magkanta tayo, Alleluia, Alleluia. Magkanta tayo, iti Diyos na po tayo. Alle, alle, Alleluia, Alleluia. Minag, alle, alle, Alleluia, Alleluia. Ti apo adda kuma kada kayo. Ipan na kay waragawag tinasantuan nga ebanghelyo kasin surat ni San Lucas. Nagrubbat ni Maria ket nagdardaras anapan iti kabambantayan. Iti maysa nga ili ijay Huda. Napan iti balay ni Zacarias ket kinablaawan na ni Elizabeth. Apaman anangig ni Elizabeth ti kablaaw ni Maria, naggaraw ti ubing iti tiyan na. Napno ni Elizabeth iti Espiritu Santo. Sika ti kagasatan kadagiti amin a babayi, impokkaw na. Nagasat ti ubing nga ipas ngay monto. Anyan apan nakapadayaw ko ta umay nagsarungkaran ti ina ti apok. Kaapaman anangig ko ti kablaaw mo, naggaraw ti ubing iti tiyan ko gapo iti ragsak na. Wen nagasat ka, tamamati ka amatong palto ti insao ken ka ti apo. Kakabsat ti ebanghelyo ti apo.
Nembag rabi itayo manen apo. No kastoy Disyembre dagitay ubing tatahan da naabutanen. Ngam dagitay padpadak nga lalakay ken babbabakit no Disyembre idi narigat ka nga rumor iji balayo nga haan nga naka-jacket talaga nga agkot-kot ti mermer ka ti lamiis. Narigat mo nga malabanan no kastoy November Disyembre kasi naglamiis kunada. Kadda dagiti kababalin dagiti lalakay di ayan mi idi. No kasdi nga bigbigat no nasipnget pay ijay ayan ti paraangan mi. Agpuor ni di amang ko uno di apong ko ti dagiti garami di ayan ti baod tinuang diyan ti adapay ti namagamaga nga takit nuang. Agi inudo na jay, hanyo man amo ti agi inudon ta taga city kayo. Heater kunana ano itabroad mo dayjay ni ayan ti detay inudo da nga ilot na pagpapapudot da nya kamo nya ta heater kun adalatan aday jayan. Agi inudo na jay. Iso dagito ti immun unang lalaka iso dati immun nga marites. Agtutungtong da mano oras nga agtutungtong da kami no adda kam nga ubingan mapangkam idi nga talaga ka apam mo iya sidag di ayan ti apoy di imam ta nalamiis nabara ito no kan agbaliktad ka di bukot mo ti dadang mo ta talaga nga hammo nga uri agkapi ka hammo ka baelan ti lamiis idi tatan ka awam meten pagbiit into no kan naawanen sa nalaka nga makwati lamiis tatan kasje ka lamiis idi di ubing da tao diyan mo di dumakdak ka mo una yan dati climate change siguro ka sa idi once nga dagito nga taw-tawanan awanan ti bagyo kitaan nyo tatad dapat lang mabagbagyo dagiti kakabsat tayo ti Visayas Mindanao man mano ti mabagyo idi idtoy laeng idtoy ayan tayo Batanes tatan ka nagbaliwan bimma ba di pagpag na antibag climate change gaya ti kuanan ti nagbaliwan ti panawon nga madlaw mi nga lalakay di amo kada kayong ubingan nyo amo dayayan kadaytoy ti panagiinudo napateg namin kanya tayo uray idi simmang pati cellphone dagiti lalakay na anos da idi nga agtutongtong agsasarita da dagiti babakit na anos da agtutongtong no makalugang ka ti basko mati kabsat idin di mat agingga naggapo kay Kumadji Manila o naggapo kay San Fernando kasla na bastos ka nga tao no hammo nga katungtong dijay kaabay mo amom taga ano ka magkabsat kasi so ngaron nga idimot barito kami mata ka chamchamba mo nga ti kalugan mo aka nagitay mat medyo balasang kasjay ngam no agkorkorsing ka nga kalkalyo ta ima nya ganas mo ngaron di ka magkorkorikor nagdadagaw mo tabuok mo kasano ngaron mga di kagad mabain ngam idi napateg ti tungtong. Di mat idi nagmayat ti agtutungtong. Katungtongtong mo. Aging ka nagawid kayo at danto amuna ng amumon. Tunukan aging ka na nga kabagyamon. Napateg ti tungtong idi no at bisita tayo. Haan nga mabalin nga pagtugtugawab di bisitam. Adda ubraeng nga agluluto nagsagsaga na merit daw na haan masapol nga adda maysa nga mangtugtugaw nga maki tungtungtong. As dito entertainment tayo idin. Idi. Tatamot tag inlukat mo tatibin. Uno saan inted mo di password di wifi yun. Agur uray kadta ako na. Mon kaawanan di dyan nakamuttalengton na. Naawanan ti dialogue, naawanan ti tungtong nagbalin nga message aminan. Kana na nadadaal ka na patag ti pa nagtutungtong di pa nagsasarita. Kada ito tema tayo tatta. Anya dito tema tayo tatta nga aldaw maikanam. Dialogo, tungtungan, ti unag ti iglesia, kinti kagimungan. Itilaeng gamin dialog, ti pakakitaan tayo, ti panag-improve. Itilaeng dialog, ti pakakitaan, di pa nagtutungtong, ti pakakitaan tayo, ti holistic nga plano para iti gimong tayo. Tanudad duma, no kurang ti tungtong, no kurang ti panagsasao, kurang ti dialog, no daduma ka iso na misleading. No ma-misinterpret mo, ora di ka arubam, no ma-misinterpret mo, ay no hangkay nga agtungtong, no hangkay nga agpatang, agimulmula, agat atap di maysa, ay tunukan, dakes di nagturungan na. Iso nga napatag ti dialog. Iso ti ibagbaga na ditoy, ti dialog, ti panagtutungtong ko na tayo kasapulan ti panagtrabaho.
Masapol unay iti panagtutungtong, iti panagtrabaho. Patauden na tinaununag, apa nagkikinnaawatan. Uray sa dinno, ito man unag ti simbaan, sugarod nga the meeting, isungarod nga di meeting, manggag amin nga boses, manggag amin no inya ti suggestion. Han nga nag-meeting tayo ti 3 nga oras, di tumula ko na ni Apo Padi tinasurot, awam mo nasurot nga imbagay, inya lang ti serbi na amin, haan ni Apo Padi ako may salaeng nga membro, iti dayta nga gunglo tapno agtaray nga nasaya at dayto nga parokya. Haamot nga addan to ako light nga ijela kung kuna na ti masursurot, wano addan to lektor nga ijela, haan nga mabalin akas jay. Isugarod nga dialog, agda-dialog tayo, agtutungtong tayo. Taapaya, numaymay sa jiturong di pa pampanunutin tayo, napintas unay. Mayat agbalay gi. Ibasbasit tayo, uri gi mong. Da kayo kumati sponsor. Adda pa nagtutungtong. Apayaan nyo ti aramiden tayo. Dahil ti aramiden nyo. Da kayo nga banda ditoy. Da kayo nga sisa. Dahil ti maaramid. Tapno mayat di jiturungan na. Ura di may sa nga pamilya, diag kakaruba di may sa asisa, dahil iti aramiden tayo, ngam no awan ti pa nagtutungtong, rumusing ti hanga pa nagkikinnaawatan, no daduma ka, agbalin pa'y nga apa. At damo dagiti daduma na panda nagmi-meeting, kung nadaga, handa na pan nagmi-meeting, na panda nag-aapa. Ti series ti ideas apo, haan nga riri niya, ti conflict, haan nga equivalent ti apa, dagiti daduma magami nga makauawat ka, no nag-conflict di nag-series di idea dan ipagarup dan kaagap-apa naman, haan Isugarod nga negative positive, pagtipunam tapno agbalin nga mayat di agsilaw. Hangang puros positive, hangang puros negative, negative positive, tapno rumuar ti kinapudno. Point of view, pagtitipunan tayo tapno rumuar iti kinapudno. Ura di unag ti pamilya. No haan nga agtutungtong ti may sa pamilya, ay naalas. Awan ti turungan na. Dapay may sa pamilya nga amok. Nakabukbuteng. Di na tayo muna nga na tayo inada, di na tayo amadan, nagaawid da, taumay da ko malamayan, di tungtungan da, diyak amuman ka lalaki ba, bakit damot, di tungtungan da, nagaapa da, gaputi dagdaga ka na tawtawid. Awan tinasaya at nga dialog. Aging gana nga nagigit at tao nga makilamlamay ka, naging inot na nga nagpanpanaw. Taapaya awan ti dialog. Hanga nasaya at di tungtungan. No, at the series ti idea, saan nga problema dayta? Ta normal laeng adda idea gidaduma. Ngem no pagtitipunan tayo no inya ti mayat, isu ati masurot haan nga di may nga suggestion ka isu mulat na masurot. Haan kastoy ti ibagbaga na ditoy. Masapol ti dialog. Masapol ti panagsasarita, di openness. Kano mapang ka makitungtong, adda openness ti panunot kin ti pusom. Haan nga napang ka, adda insaganam nga ibaga, kas lala isulaeng ti masurot di madia. Haan nga dialog di pinapilit di Uri di unag ti pagtaengan, kitain nyo. No haan nga awan ti give up, no haan ti pagtitipunan di pampanunot ti tunggal may sa awan ti nasaya at nga turong na. Kas lamo di ti ibanghelyo tayo. Ni Elizabeth, ni Zacarias ti muna, nagparang ti anghel, nagtungtong da. Dialog dialog. Kas ano nga maaramid, baketan ken Lopez ni asawak, hangka mamati, agumul ka, kunana. Nagumul ni Zacarias. Ni Maria, napan nga mismo ti anghel ken kuana, kanyo ti kunana agsikog kanto sa linungan na kanto. Kas ano nga maaramid, haan nga complain confirmation. Ni Zacarias, nagreklamo, hanga mamati, at siyempre imposible nga rod unay. Uri ni Maria, ngam haan nga nagreklamo, kinonfirm na kas ano nga maaramid. Kaawam mo ti kay boyfriend ko, kunana awam mo ti nobyo, ti aramid ti Espiritu Santo. Dialog maaramid kanyak akas ti saom. Napanmanin ni Elizabeth ni Maria ni Elizabeth na kasinsin na. Nagdialog damanen. Sika tinainggasatan kadagiti amin babae. Nainggasatan matibo nga ti tiyan mo ani. Jesus ko natay mga intuloy ijay lualo tayo ti
Ave Maria. Ngam iti bagbaga na dito kakabsat no orno-ornongan tay amin daytoy napateg ti dialogue. Napateg ti openness. Itaam ko madi agasawa no handa nga aginopen dayta. Madi ti dasal na. Uri di jay agina no handa nga aginopen ti puso dayta no nakasirra di maysa adday bagbaga di maysa ken nakasirra di maysa awan ti dialogue, awan ti mapasamak. Di agama. Uri numan manong agsaw di ama, ngam no nagkontra di panunot di ama ken di inano dadduman, kasla ipagarup tayo mo gaminan karirin, haan. Adda panirigan na point of view ko na tayo di ad panirigan point of view. Adda panirigan na addamot panirigam. Masapol nga ti dialogue pagtipunen nyo. Kano mapang ka makidialogue no ulitin tayo, masapol ang no napinpintas di ibagbagana ken maspod no di ibagbagana addamot aday tay time nga give up ka kasjay ti dialogue tano awan nga pulos ay kana pangkaila nagpinpin na pilit uray mo ni Apo Dios ket kaday dialogue yun ni Apo Dios kasasauyo ni Apo Dios dawat tay nga dawat kanya na nagado di kayat tayo king kuana no han na pinagustuanen ka ma-offend di jari na tayo, ag sakit di nakam tayo, kaslahan ng patpatgan di daw-dawatin tayo. Ngamhaan. Haan nga aming nga dawatin tayo, itid na, tanudad duma, iso ti mangikursong kada tayo. Wano saan no pinaraburan na tayo, iso mati mangguyod kada tayo, nga umadayumot laeng kini Apo Diyos. Iso nga no daduma, bisensitive mat no inyamot ti kayat ni Apo Diyos, anya ti plano na king ka. No daduma, denggemet no anya ti iparparipirip na itibiyag mo. No daduma gamin ka amutay ti agsaw ken ni Apo Dios ngem no daduma malipatan tayo met no anya ti kayat na met kada tayo. Ado ti kayat tayo nga aramiden. Nagado ti plano tayo ngem no daduma hantay mo nga open no anya ti plano ni Apo Dios kada tayo. Dahil ti pagkurangan na ti dialogue tayo makin ni Apo Dios. Nagpintas di kayat tayo nga maaramid ngam no dadduma hantay palubusan ni Apo Dios nga iso ti mangiturong kada tayo iti plano na magkada tayo. Wan napintas adda plano tayo. Ngam baka napinpintas di plano na para kada tayo. Anya ti kurang na no dadduma apay hantay mabasa dialogue makisarita kinni Apo Dios. Dumngeg adda ibagam kanya na addamot denggemet no anya ti kayat na nga ibagaging ka. Dayjay ti dialogue haan laeng iti simbaan hanlaeng ije gimong, ije pamilya, uray ni Apo Diyos. Ado dagiti iparparipirip ng ibaga kada tayo. Nadadumak hantay kayat nga denggan, nadadumak ka dinayal ije puso tayo. Nadadumak hantay kayat nga awatin no anya ije kayat nga ibaga kada tayo. Halag padasen tayo. Ti makidayalog, ulitan tayo, silulukat aje puso. Ada ideyam, ngem, no napinpintas kanya na, agpaabak ka, adagabindagitan na kaya ti maabak. Urag malmalem kayo han nakayat ti maabak madiha nga kas jeti mature nga tao. Dagiti han nakayat ti malamangan han nga kas jeti mature nga tao. Ti mature nga tao no namaymayat yung baga na appresyarum pagtutungtungan nyo tapno agbalin nga nasayaat. Kasi mo laeng kini Apo Dios. No hantay maawatan ni Apo Dios no dadduma hantay nga awaten di kayat nga ibaga kada tayo ay ka immature aday ta nga pamati. Kalag kararag tayo, dawaten tayo. Kadagiti sakripisyo tayo. Basaen tayo ninyo ti bagbaga na kada tayo. Uray dagiti paspasamak ti biag tayo adda ibagbaga ni Apo Dios kada tayo. Kararag sa pasap. Sangsang kamay sa tayo ako mamang iti Dios nga ama tayo. Taiburay na ti Espiritu Santo kada tayo. Tapno, maikari tayo ang makipagbiag. Iti nailangitan na pagarian na, iti tunggal dawat ko na tayo. Apo Isus, pataudem tinadyosan nga ayat, ken kapya iti puso mi. Apo Isus, pataudem tinadyosan nga ayat, ken kapya iti puso. Agpay ken ni Santo Papa, dagiti obispo ken papadi, tapno iti amin na tiyempo, rigat man wenno namay. Si pipinget da mangirupir kadagiti panursurom,
ken tarigagay mo, nang nangruna, iti panakay waya-waya, ken panakay salakan, tigimong. Kumararag tayo. Agpaay kadagiti amin nga opisyales, ti gobyerno tayo. Sapay kuma, tababaen, iti pannilaw, ti Espiritu Santo, malawlawagan kumamit, ti panunot da, ket tumaod kuma kadakwada, iti galad, anaurnos, ken maadaan da kuma, iti nauneg, panagkikinawatan, babaen, ti panangipariknada, ti pateg, ti tunggal maysa kadakwada. Kumararag tayo. Agpaay kada tayo agimong, pinili ti Diyos. Tapno babaen ti panagtitimpuyog tayo, at dada kuma ti panagkikinawatan, iti tunggal maysa, ket agtultuloy kuma ti panagtrabaho tayo, anaurnos ken si kakapya. Kumararag tayo. Agpaay kadagiti kakabsat nga daan problema. Iti kameng ti familyada wenno sisa. Tapno matignay kuma ti puso da amang ited ti tiyempo, wenno oras da ang makapagsasarita, ket ti paida ti kapya ti tunggal maysa, tapno iti kasta makapagserbida asiwawaya. Kumararag tayo. Agpaay kadagiti minatay tayo, sapay kumatay paay ti Apo, ti grasya ken kaasi kadakwada, babaen kadagiti karkararag tayo, ketalain na idan itinaylangitan na pagarian na. Kumararag tayo. Agulimag tayon tayo matdawatin dagiti bukod tayo apanggep. Dagiti panggep ti pamilya tayo. Hintay mo ti karkararagan dagiti kakabsat tayo adi mawat ti tulong tayo ang mga karkararag kadakwada. Iraman tayo pa iti kararag pagyaman da Mark and Risa Alarde ken ti Teresita Alibin. Kumararag tayo. Apo Jesus pataudem tinadyosan nga ayat ken kapya iti puso mi. O Apo a Diyos mi, sikat ikamang ken pagtalkan mi iti amin abanag. Mangnamnama kami nga rod, Apo adinggam dagiti araraw mi, ket tulungan na kami nga anak mo nga agbiag iti sidong ti pamati ken kinatakneng. Dahito iti dawatin mi gapo ken Kristo nga Apo mi.
Kumararag tayo kakabsat tapno da tayo ken dagiti adaton tayo makaayo kuma iti Dios Ama aman nakabalin amin. Ket may paayo pakidaydayawan ken pakaigloriaan tinagan na ken kastamet a pagimbagan tayo ken ti kadagupan ti nasantuan. Apo awatem kad ti isagot ti iglesyam inaramid takaasim a maidaton mi ida ipaay mo kumamet ta pannalaknib mo ta agbanag pannakabalin mo ta agbanag da apakaisalakanan mi gapo ken Kristo nga apo mi. Ti apo adda kuma kada kayo. Itag-ayo dagita puspuso yo. Agiyaman tayo iti apo a Dios tayo. Pudno unay may karigat rumbeng annong mi kat pakaisalakanan mi ada kami iti amin na tiyempo ken disso. Agyaman kam ken kaapo na santuan nga ama man nakabalin katagnanayon a Dios gapo ken Kristo nga apo mi. Iso nga impadto dagiti amin na propetas sinikog ni Berhen Maria iti mangnibinibi nga ayat. Ni Juan Bautista in waragawag na nga asideg ti ainan. Sana impatuldo idi nga addan. Ket timet laeng anak mo ti mangipaay ada kami agraragsak kami amang pasangbay ti misteryo ti innapan na kaipasngay. Tapno masangpetan na kami nga agkarkararag asiriridam. Ket dagiti pakaitantanukan na ti inkam ramrambakan. Anan sata makidanggay kami kadagiti angheles ken arkangheles. Ken kadagiti amin nga ehersito ti langit. Ket ikantami ti imno ti pannakaidaydayaw mo. Ket kunami adi agsarday. Santo, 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 Iyang o Diyos ang iniamin, mapansa, ilangit daga, napuda iti, makaidayawa. Hosana, Hosana, Hosana iti kamanwan, madaydayaw ti umay, itinagan ti Apo. Hosana, Hosana, Hosana iti kamanwan. Pudno unay apo abiig ka akinasanto ket sika ti gubuayan ti amin akinasanto. Dawaten mi nga roti paay mo ta espiritu mamang pasanto kadagitoy adaton tapno pagbalinem ket ipaay mo ida kada kami. Abagi kandara ni apo mi a Heso Kristo. Isu idi sakbay ayawat na asi aayat ti bagina tapno agtutuok na ngala iti tinapay nagyaman ken ka pinispisi na sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alaen nyo ket mangan kay amin iti daytoy. Kadaytoy iti bagik isu may iyawat to a maipaay kada kayo. Hastamet akalpasan day di panangrabi ida nangala iti kalis nagyaman manen ken ka sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alaen nyo ket uminom kay amin iti daytoy tadaytoy iti kalis ti darak dara ti baro ken nagnanayon a tulag iso a maibuyat to a maipaay kada kayo ken kadagiti ado at tao tapno mapakawan dagiti basbasol aramidan yo daytoy a pangilaglagip yo kanya. Ti misteryo ti pammati. Iti daytoy, at tinapay mangan kami, Ket iti daytoy akay suminom kami iparangarami ipapatay mo o ako aging dayti yay mo. Iti
iti ngarod pa nang ilagip mi ti papatay, ken panagungar ni Kristo, idaton mi kan kaapo ti tinapay ti biyag, ken ti kalis ti pannakaisalakan. Agyaman kam ken kataimpaay mo ama ikari kami, ngadda ditoy saklang mo, ket agserbi kam ken ka. Dawaten mi apo, tada kami ang makiranod iti bagi kandara ni Kristo, pagkaykaysaan na kam kumati Espiritu Santo. Laglagi pam kadapo ti iglesia manay saknap iti sangalubungan, ket parayrayam ti ayat na ana Diyosan. Laglagi pammet ni Francisco a Santo Papa mi, ni Marlo nga Arsobispo mi, dagiti amin nga obispo ken papadi. Laglagi pampay apo dagiti kakabsat mi apimusayan as inanama ti panagungar danto iti sidong takaasim. Awatem kad ida iti sidong taranyag mo apakakitaan da ken ka iti rupan-rupa. Dawaten mi apo tay paay mo met takaasim kada kami. Aramidam kuma ama ikarikam amin iti agnanayon abiyag. Ket makiranod kam to ken enggasatan na Birhen Maria nga ina ti Dios, ninagasat a Jose nga esposo na, dagiti nagasat nga apostoles ken dagiti amin na sa santo. Isuda a nakapudno a nagserbikan kaditoy daga, makikadwa kam to kadmet kadakwada, amangitantan ok ken mangidaydayaw ken kagapo ken Jesu-Kristo nga anak mo. Gapo ken Kristo, si kakaisa ken Kristo, ken iti sidong ni Kristo, iti timpuyog ti Espiritu Santo, iroknoy mi ken kaman nakabalin nga Ama, ti amin adayaw ken gloria, iti agnanayon nga awan ti inggana. Intay umararaw iti Ama, kat lalwan tayo iti kararag nga insuro ni Apo Jesus kada tayo. Nadat sa dilangit, madaydayaw kuma, kinagan mo. Lumteng kuma, ipagayan, matumpal kuma, tinaken mo, dito'y nagakas sa dilangit. Item ka na ka, ialdang ito, di ka nagmilipat, inayon kay langgam. Pagkawanen ng itim, basbasulmi, pagkasmet itim ang matawan mi. Madagiti nakabasol na damali, dinagkamnet baybayan, awan tugot ni Soliso, isalakan na kampet itim Dawaten mi kan kaapo, tay salakan na kami kadagiti amin na pagdaksan mi. Itdam kada si aayat ti kapya kadagiti aldaw mi, ket babaan ti panulong takaasim kada kami. Kan kanayon kumalaeng iti basol mailisi kami, ti amin ariribok maikanawa kami, kabayatan ti panangururay mi ti kinagasa tanamnamaen mi, ken iti yaay ni Jesu-Kristo anang isalakan kada kami. O Apo Meso Kristo, kinunam kadagiti apostoles mo, kapya ti ibatik kada kayo. Kapya ngaggapo kanyak ti itad ko kada kayo. Saan kada dagiti basbasol mi ti mingmingam,
No di kat ti pamati ti iglesyam, kat kas mayan nurot iti pagayatam, ipaay mo kada si aasikan kwa na ti kapya ken panagkaykaysa, si kang agbyag ken agari, iti agnanayon nga awan ti inggana. Ti kapya ti apo kan kanayon kumangadda kada kayo. Ipaay tayo ti kapya iti tunggal maysa kada tayo. Kapya kada kayami kapya. Cordero di Diyos, sa mangika, kadagiti basbasulti, sa malubungan, mga asika, kada kami. Cordero di Diyos, sa mangika, kadagiti basbasuti, sa malubungan, mga asika, kada kami. Cordero di Diyos, sa mangika, kadagiti basbasulti, sa malubungan, item ka na kampi kamya, item ka di kamya. Adtoy ni Apo Jesus, adtoy ti Kordero ti Diyos, amang ikat kadagiti basbasol ti lobong, nagasat tayo, anayaban iti daytoy apadayana. Apo, jak may karingo, may kakanyak, nganti may salaeng asaong, mapaimbagton to'y kararo. Look at the world, everything all around us. Look at the world and marvel every day. Look at the world, so many joys and wonders, so many miracles along our way. Praise to thee, O Lord, for all creation. Give us thankful hearts that we may see all the gifts we share and every blessing. All things come of thee. Think of the spring, think of the warmth of summer, bringing the harvest before the winter's fall. Everything grows, everything has a season, till it is gathered to the Father's fold. Praise to thee, O Lord, for all creation. Give us thankful hearts that we may see all the gifts we share and every blessing. All things come of thee. Every good gift, all that we need and cherish, comes from the Lord in token of His love. We are His hands, stewards of all His bounty. This is the earth and He's the heads above.
creation. Give us thankful hearts that we may see all the gifts we share and every blessing. All things come of thee. All things come of Maaramid ti second collection para ikadagiti kakabsat tayo nga nabiktima ti Bagyo Odette. Sanglalangay maglilihim, batang lalaki ang sanggol. Tatawagin siyang Emmanuel, Emmanuel. Sanglalangay maglilihim, batang lalaki ang sanggol. Tatawagin siyang Emmanuel, Emmanuel. Magalang isinilang ang puos, sa saksapan siya'y nakalay. Nagpahayag ng mga anghel, luwalhati sa Diyos. Magalang isinilang ang puos, sa saksapan siya'y nakahilay. Nagpahayag ang mga anghel, luwalhati sa Diyos. Magalang isinilang ang puos, sa saksapan siya'y nakahilay. Nagpahayag ang mga anghel ng tanging kahulugan na sa atin ang Diyos, na sa atin ang Diyos, na sa atin ang Diyos. Kumararag tayo. Ipaay mo kadapo, taday ti pannakiranod mi iti na Diyosan a misteryo ti misa ken komunyon. Agserbi adi agresat asalaknib mi, iti kasta ti annugot mi asi papasnek ken ka, malakaman mi asi boboslon ti pagimbagan ti bagi ken kararwami. Gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Dios, iso magipagbiag ken makipagari ken ka iti timpuyog ti Espiritu Santo, Dios ngagnanayon nga awan ti inggana. Pagyamanan tayo dagiti kakabsat nga tagi paratong nga nangidaulo dagiti na santon a misa. Ti Apo adda kuma kada kayo. Bendisyonan na kayo ti manakabalin na Dios, ti Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo.
Nalpasan din na santo na misa, intayon iti ayat ken kapya ti Apo.